Kedamtang Phre niphai hini arni detpi apo Mahatma Gandhi amahang kethek arni pachetongdunsi Jambili FC pen West Karbi Anglong Sports Association atum chelangsi arnisi apharman Dongkamukam Waisong Pathu Aklam along North East United FC lapen Jambili FC angbong football kapathupon. Kedamtang Phre niphai hini arni Dongkamukam Waisong Kapathu Aklam along Jambili FC lapen West Karbi Anglong Sports Association atum chepatirpiponsi charity football match padopon. Bangso ahut Jambili FC pen North East United FC angbongsi pathuponlo. Bangso kapathu ahut North East United FC atum pen goal pho an Jambili FC atum aphan thaponlo. Bangso ahut Jambili FC ahin pen setame penang an jakong chepherangpondet aphi ta goal thom ansi thapdun unchot ajok goal ni pen North East United FC atum chepahaiponlo. Labangso charity football match along alir alon kipidunji aphan pura aluhi aman pen Dongkamukam Municipal Board Chairman Tilisram Ronghang, DMB Vice Chairman Rensing Timung, Rongkhang LAMPS Chairman Mongol Bey, Ward Commissioner Serlongki Bey, Jitu Terang atum pen danglok ke-ongdung man kedo atum chetongdun. Charity football match kapathu kehaipondet North East United FC atum aphan kehai anong-e Karbi apoho pen archodunsi Jambili athon pajirdun pen kemesen kehai anong-e piponlo. Karbi Anglong, bangso pini. So, exhibition, the charity match pate ponlo. Komat a-team atumsi haiponlo? North East United, alanglitum goal pho pen, 5-3. 5-3. Alangtum professional a-team po, laso just daksi itum chinidun nangpo je professional team pen ilitum dak coach kave a-team lason differentiate ma labang ilitum chononglo. Itum dak West Karbi Anglong Sports Association dak lahai athak coach aputhak mathaponpo. Itum president atum lo, sir atum lo. I work for North East United Football Club as a youth coach. Karbi আংলঙত আহি বহুত ভাল লাগিছে, বহুত বেছি ভাল লাগিছে। মানুহ সঁচাকৈ মোৰ আৱাজ চাগে দেখি আছে কেনেকুৱা চিল্লাইছোঁ মই। গেম চবতছে বেছি ভাল, গেম বহুত হৈছে। মানুহ বহুত ভাল, আমাক অহাৰ পৰাই বহুত ভাল হস্পিটেলিটি দিছে। আৰু বিশেষকৈ opponent team players বহুত ৰেচপেক্ট কৰিছে। আৰু কোচেছ ভাল আছে, টিম দুটাই বহুত ভাল খেলিছে। বহুত বেছি ভাল লাগিছে। Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.